Anya laki din! Nagsapa ka matan, Wilma, balasang ka. Ay, wala na. Masapak man ang mapan ijay ili. Anya nga iti mapan mo aramidan ijay. Adala mapan ko alaan nga ilakok iti online na. Kastaya, bado ka day. Wala na. Ag-text kanto man nga raw no sumangpot ka ta umayak to iti balayaw. Umayak agpili iti bado may kinilakay ko. Ay, wala na. Tapno da kayo ti umunang agpili apaman alukatak. Wan. Isuasaan mo aliplipatan nga ag-text kanyak Wala na. Apay, saan ka kadipay amabisay, nanakaw? Ay, mabisinak mo ta na tatang. Ngamlipasak man pa'y apitsuran amin dagiti blouse kan pantalon alakok. Tapno jay tula ag-edit kan ag-post ti aramidak inton madamdama. Adupay aya, tasya ka unti mangituloy. Tayin ka manganan alakaw. Anya laki din tatang. Alaki din. Inkayo kit dinagpalpay di salas tatang. Mga anak, malpas kula da itoy. Ala, makamo ka manlagay. Ang aming ka manganan. Saan nga umdas, tiganan siyam dita, no agsakit ka, kunak tumay, tanakaw. Nagadumat ipupos ni Vilma alako na a blouse kan pantalon at napay sapatos kas kada kitchenwares. Ha, ay kat nasaya at ano ipos na. Tapno at adda nga umado ti customer na. Nangalaan na kumamot ngay iti puunan na no bilang laang. Ha, Siguro imutang iti dakkel. Nagloan siguro iti bangko. Wano adda bumbay ang nagutangan na ti salbag. nay, apay nga akastamot ti bagbagan, bakit? Awan nga min ti amok a pangalaan na dayjay iti pagpuunan na kat. Ti kunamkit di, imutang iti dakkel agatad. Bakit? Ay, kundi negosyo, ngam utang matinagapuan na, ha? Anya lakit din. Ay na, no sakla may sa. Uray sa anak kun nga agnegosyo no nagtaod matlaang iti utang ti pagpuuna. Anya ka din day ta nga ibagbag ang Brenda. Dayjay man awil ma. Kundi post itila ko na a blouse kas kada sapatos kan kitchenwares. Ha? Kat, anya ngay nga ron itano ada ipupos na alako na. Ay nanana, awan lat amok a pangalaan na iti pagpuunan na no saan nga utang. Utang dito oy, utang ijay. Ay, anya lakit din. Loan dito, loan doon. Anya? Ay, di lang nga tamabain nga agpopos itila ko na ngam utang mo tinagpuunan na. Ay, na yun, aya. Apay amasar da di a Brenda kadagit ipupos ko alakok. Ay, amomot da di a babae. Nagtangka ti apal na. Kan may sa? Awan bibiyang na no nag-utang ak iti nagpuunak iti panaglakok. Katuon man. Awan parikot nga uray umutang ka iti nagpuunam. Lakit de, amo mapagpusipusan ti kwarta. Anya lakit de. Manakibiyang nga talaga da di a babae. No di na kahit makikita dagiti ipupos ko iti social media, di unfriend nak. As easy as that. Bay amon oray pa'y no i-unfriend na ka, no istok nga istok, ay kad makita na lata Ay, unayin ay ati tattao iti aglawlaw. Problemaan da, ti saan arumbeng a problemaan. Bay amlatan balasang ko. Ituloy mo lata ti aglakaw. Awan ti maitulong lagi ti kaski ni Brenda.
amangan no awan aramidan nyo inton bigat. Ha? Ay, awan mo tanakaw. Apay ka day. Da kayo kuman ti mapan makisarita kini pari Billy. Ha? Isulaangan ti tangdanak amang ni aramid iti paglakwak dito sango ti balay. Ay, kituwan na anak ka. Simang putmutan nagiti in-order ko ang materyales. Iaramid nakit din no awan papanan na. Tapno man malpasan, kat makalakwak mutan. Wala anak ka. Ala, no, daramida minton bigat. Aramida mo. Tasya ka, ti mapan iti balay da, inton bigat. Awan tatang, ganda kayong ti makaamu amang isuro iti aramidan na ah. Masapak ngamin amapan ija ili inton bigat. Mapan ko alaan man di bail nga in-order ko. Isuka pa nga ilakok iti online. Ay na, naimbag ka pa'y kumarin. Naparugya mo di sango ti balayo ang paglakwam. Aywan, kaasi namot ah. Adamot basit na urnong ko. Iso nakagatang ako iti materyales. Iso dayjay, trabahon ni pare Billy. Sana all. Kaanukmat nga tao mairug iti panaglakok ijay sango ti balay mi. Ay kat adan tulat tamot ah, si kakit di mat. Ay, ungayom. Anya ngay matila akong ijay no bilang lang. Plano kong aglako iti sidaan. Ta iso mati awan dito'y purok tayo. Aglako akman iti karne, fish, kan natangkas jay. Ay no, mayat day ta na panunot mo mare. Mayat, tapno asidag ti paggatangan no ko. Saanan amasapol pa'y amapan ijay sentro. Aywan ah, iso pa ilang at ilakok. Saktong manan agnayon no kasano ti taray na. Una, kano ka ngay amang rugi? Basta laki ti malpas di ipapaaramid ko, irugi ko na. Mala, i-post mo to iti Facebook, mare. Tapno makita dagiti kaaruba, kat umaydan tumat gumatang. Kan tapno makita matlang di tao at timangkan, tiapal na. Amumon, mare. Man ti Facebook account da di Wilma. Kita nga damanen post na. Adda ngagpaiso. Wilma's meat shop is now open. Kuna naman. Anya? Kaya't asawon da ito'y. Nang rugin nga aglako ijay sango ti balayda. Lakay! Lakay! Umay ka! Ade pakitakan ka! Apayaya. Kita da ito'y impose ni Wilma iti Facebook na. Wilma's meat shop is now open. Kuna naman tan. Kita niya ko maitan ng lukatan ti meat shop na. Nasaya ta. Tapno, adda asidag paggatangan iti sidahin. Kanya laki din na yan, bakay. Asino ngay kumatimayat agumatang kan kwa na? Jak lapat yun. Kanya, ay unay na itang ugalim. Api nga minaya nga, stock ka nga stock iti Facebook account na. Anya? Stock ka nga stock. Sa akin no da makitam, tila may bagbagam. Imbis aso manao ka dita, ititiltila. Ibangon mo kayo din. Tado ti maarami ti jabangkag. Aggagit ka. Tapno makaurnong ka. Kit addamot pagpunam. Sana day tagis, stock to bubraam. Saka umapal-apal. Apal mo la day tatim mangkan kini Wilma. Iso kasta ka. Niya kalaki din. Amaisa, kupay ti mapan gumatang iti sidaan ijay sentro, ngam ti gumatangak ijay ayan ni Wilma. Ha? Hay, anya ka di mananday tanga ibagbagam. Sigurado ngamin asaan abaro dagiti lako na, nana. Istak dagi jay, ha? Agsakit lakit diti tiyan no bilang laang. Aniya? Iso ada kayo, nana. Saan kayon agumat gatang ijay meat shop ni Wilma? No diyo kayat nga ang sakit day tatyan nyo. Si kakit demot, Brenda. Namin naging matangak ijay meat shop ni Wilma.
Gamawan pa'y mo tinapuutak asim makitityan ko. Ay, anya laki din. Ha? Kat, alangan nga urayan nyo pa'y nga agsakit ti tiyan nyo, sakbay kayo asumardeng agumatang ijay. Nagadula, kat manan nga imbagam. Aday ta ka manan nga agdadadaw lakunakaon. Timang ken laang nga apal mo day ta iso akasta ka. Anya? No di mo kaya't amakit kita dagiti ipopos ni Wilma. Saan ka ngamin nga istok? Tapno saan ka nga umapapal? Kas jay laang ka simple. Maawatam. Ayunay na di Brenda aya. Anya nga dati basol ko kan kwa na takas jay ti bagbaga na itilikliko na. Anya laki din anak ka. Kasla saan ka na irwa miti ugali da iya, Brenda? Ay, sa bagay matkit niya. Ngamno pa'y kasta, maas asar ka nagiti ipopos ko. Isulak ko maati maasar. Saan kat akas jay, amapan agaw awis iti tattao, tapno maasar damot kanya. Ha? Anyat kayat mo asaway na nakaw. Kanawin ngamin mapan ijay ni Nana Dora. Mapan na ibagbaga, asaan ka no a safety lakok akarne ditoy. Saan da ka nun agumatgatang ta mga no agsakit laang ti tiyanda. Anya? Ay, una yan ni Brenda. Ay, dadaalan ti ulo na. Gapo ititimbang ka nga apal na. Ay, una yan aya. Malabay amlatan anak ka. Di mulatan, di kaskasaw. Basta aglako kalata. Basta mo iti bagay nga wandakas nga aramidam. Tuloy lata. Anya laki day. Bayam takukwan na lang tumapapal. Mare, sika ka di ti akin kukwa kadagiti materialis an nalabsak igi abay ti balayo. Ha? Aywan mare. Kukwak dagi jay. Apay ka di? Sana ula talaga. Talaga nga umas asinso ka na. Si kakit dimot. Basit aba nagmare. Mangrugrugi pa'y laang. Anya nga iti planong manan ijoy. Kwa. Sari-sari store ko ma. Uray basit lang nga pwesto. Tapno paglakwak man iti agdudo maala ko. Ay no, umapalak man mare. Sana ula talaga. Adamot basit anaurnong ko iti panaglaklakok iti si daan. Kan, inayon mo pa dita panagon online selling ko. Isumanan at ingatang ko iti materyales. Mayat mare, itultuloy mo dayta. Sapay la ko ma, tagtultuloy ti panagduras dagiti negosyo. Agyaman ak unay. Kaya't mo asawan. Mangipatakdaran ni Wilma iti sari-sari store na iti balayda. Un ka no, nana. Isumlagayam anagado ti materialis analabsak itay ijay. Ay nagganasan. Asidag taon ti pagkatangan iti abastaw. Saan na masapul pa'y amapan iti sintro. Ay una nana. Saanan amasapol pa'y nga aglugan iti tricycle. Tapno lang mapan gumatang ijay nakaadadayo. Addanton tas asidang. Ay talaga nagagat ni Wilma. Iso ang nagbiit adimur as ti negosyo na. Un nga rod nana. Nagrugrugi lang iti online selling. Naglako iti sidan. Sa ita, sari-sari store manan. Sapay la kumaa tagtultuloy. Tapno saan tula nga sari-sari store ti maipatakder na. Idang sarsarita kayo Doray di kalman. Lima basak ijay arubayan na. Kaslaad na nangag ko apag sarsaritaan nyo. Sari-sari store ni Wilma. Kaslakon ko na yumat. Ha? Ay mo na. Agpatakdaran ni Wilma. Iti sari-sari store na iti abay ti balay daw. Anya? Oh, apay kas ta ti reaksyon mo ngay. Oho.
Patyamat da dyan, Wilma. Pasig tumatlaan nga expire tila ko na. Ha? Oray sanon. Apay ngamin ayo, akasta ka, mare. Awan pa'y mati word of encouragement mo iti kumarim nga nagnegosyo. Ha? Pasig mat a discouragement, ti bagbagam. Saan a discouragement? Ibagbagak lang ti pudno. Anya lakit din. Ay na, no siya. Maragsa ka na iti panagduras dagiti negosyo ni Wilma. Sapay lako ma. Tamaadaan to iti branches dagiti negosyo na. Anya? Hay? No siya klamay sa to see is to believe. Mamati aktulangan no addanton an itakder no ita asa usang ulaang. Pweh, jak lapat yan. Lalaki din. Ang patakder kano ni Wilma iti sari-sari istor na ije balayda. Ay kat nasaya at tapno dati asidag a pagkatangan iti abasto. Ha? Siguro kras mo ni Wilma anya. Iso akasta ka tunggal adda ibagbagak may papankan kwa na. Inya ka din dahi tang ibagbagam aya, Brenda. Ibagam lang, Tonyo. Ibagam lang tapno aglin na wagta. Unay na ya. Oho, pasig tumula ang expire tila ko na ijay. Pweh! Apay ngamin aya akasta ka kini Wilma. Manipod ini nang rugi nga gilaklako iti online. Aging ga naglukat ti meat shop na. Ken aging ga ita nga nagpatakdar iti sari-sari store na. Kit kastalatan ti bagbagam. Pasig ka pa nang dadaal. Hoy, sa anak nga umapalan niya. Anya ko maaga po nga umapalak. Ado ti tattaw ang mabalin ko nga apalan. Dayjay tupay lang ang babae. Ha? Never! Anya? Kamaudyanan na. Nalpas matlaangan ti papaaramid ko a sari-sari store, tatang. Wen nga raw, anak ka. Kit kaano nga iti plano mo pa ng pablays iti sari-sari store mo. Iti kabiitan a panahon, tatang. Saan kun apabayagan? Tapno makarugi akon nga aglako. Ay, nasaya at ano kasta, anak ka. Ay, gayam. I-post ko man kiti iti Facebook account ko, tatang. Wilma's Sari-Sari Store, soon to open. Kunakman, tapno maamuan ti kaaroma, kat amo danton ti paggatangan da. Ay, kituwin ipus mo. Iso kapay nga umadunto ti customer mo. Ti Facebook account ni Wilma. Kita man no addamanen baro a post na. Aha. Ha? Addamanen ti post na. Wilma Sari-Sari Store soon to open. Kuna na. Ha? Impose na pa iti kalkalpas a Sari-Sari Store na. Ay! Kanya man ang takit kita mi ti Facebook apakas asaram mo ay. Ni. Anya ti mapaspasama king ka, Brenda. Nay, agkisew ka mo tay. Brenda, anya ti mapaspasama king ka. Apa yun? Anya nga minaya tikit kita mi ti Facebook. Nan, kita man na ta cellphone mo. Nay, ti sari-sari store mo ni Wilma. Salbag ka kidi. Gapulang iti apple mo. Isuki din ti pagkiskisiwa mo. Ala, agkisiw ka lang tarita. Baka amo kay ti biyag mo. Dahil tati maghanap mo, iti kinaman nag-apple mo. Salbag ka.
Nyalakit di ngaminan, Brenda. Sardengam ngaminan, day tapanang dadadal mo kini Wilma. Ha? Tapno saan kan nga agkisiw ka po iti apal mo? Saan ka ngaminan nga istok? Anya? Oh, apay, di ka kadi mabutang no bilang lang tagkisiw ka kat ison ti pakatayam. Ay, nyalakit din. Nakababain adamag. Ay, sikakit di mat. Ay na, pudnuman ti bagbagak. Awad mat ngamin ti dakas nga aramidan ni Wilma kan ka. Ngam no apay akasta ka kan kuana. Ha? Sapay saan nakatulungan nila kay mo no agkisiw ka. Gapulang iti apal mo. Ay na, no siyak ti sika. Agbutang kan. Ang mga no gapulang iti apal mo. Isun ti pakatayam. Anya? Sabagay, sari-sari storpay lang ginakitam kini Wilma. Sigurado no agbalinton ag grocery dayan. Isunton ti pakatayam. Ay, salbag day tanga apal. Nyalakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Nanang, umayak man bumulod iti bagasyo. Awan isaang ko akanan mi. Ay kat umunag ka, anak ko. Sukatak tumatlaang into no makasweldo ni Boyet. Asino na itapakan? Ingka kasarita ni tatang mo ijay likaw. Ta isang anak jay bagas nga iawid mo. Wan nanang. Tatang, adaak, umayak bumulod iti bagas. Apay ni Buyit ngay. Ay, nabartak man ang tatang. Saan man ang asimrok iti trabaho na. Ay, una yun day nga asawa. Di nakmatlata dengdenggan tatang. Aramay din nalatamat ti kay kayat na. Mala, ano sama? Ipagpagapom ka dagiti anak yaw. Umayak to agpasyar iti balayaw. Kat iranak nga da nila kay maw. Tapagbagak man. Oh, Helen. At yun jay bagas nga iawid mo, anak ko. Pinasurutak matan iti sardinas kan tinapay. Tapno adda merienda ang dagiti apo ko. Agyaman ak nanang. Sukatak to daytoy. Saan mo nasukatan? Bay amon, tulong main day takadakayaw. Sumadangan nga sangit ko naknek. Uwan ka kayat mo. Apay akastamat ang tibagbagam iti anak na. Imbes ko mga ay-aywang, tapno sumardan. Ay, paano mo man dito yung abay ko dahil ito yung abay. Agin inumlat ta tiyar aramidam. Ay, makaumakan. Apay nga impurwa mo jay buti ang naginumam iti arak. Oh, nakang yung niwat ka salbag ka. Agyaman ka. Kasaan na si katinang ibarsa ka iti puti. Padasam asaktan nak Boyet. Padasam ta sa anak nga agduha-duha apanawan ka. Marihilin! Si kagayang pare. Mare, naggapuwa kay trabaho. Di magasak lang. Tay padamag ni Busming ni Pari Buwit. Saan matal asumsumrag? Ay, kwa. Agtrangkaso ngamin. Ha? Aya, kahit nasurok amay sa lawas ng agsakit kasta ka tay. Uwan pare. Kahit kumusta ngayon, mabaling ka di bisitaag. Nakaturog pare. Agpapaimbag.
Barang kabailan nantun ti sumrak into no Lunes. Ah, kasta ka day. Sige nga Rod. Dahil talang ti baki ni Busmain. Ibagam gini pare ha. Wan pare. Uso nga min itakay ti trangkasaw. Gapu iti dahi ito'y panawon na. Limabas nila kay mo dito'y balay itay. Agdiwar-diwar mo't amigbigat. Ay, kat nabartak manan ah. Kasano kayo ngay nga agbibiyag no kasta ti asawam. Mababainak nga rodan kada katugangak. Takanayo nak amapan bumulod iti bakas kadakwada. Kaya't kaatulungan, ngam adda kondisyon na ti panang tulong ko kan ka. Ha? Manang? Itatasyak ti manager iti kumpanyami. Mabalin ka nga isarak iti trabaho. Ngam panawam ti asawam amamartek. Anyamatan manang. Apay akastamatan ti kondisyon mo. Di mo kaya't apanawan di mamartek nga asawam? Tapay. Puunay matan ti panagayat mo. Manang, kaya't kulata ti buo a pamilya. Buo a pamilya? Ay, adula amin no kastamot lang ang asaan na amaibatan ti bisyo na. Kasano kumaama ka buo itinaragsak a pamilya ti kastang ama? Agawid akon manang. Napanak lang ang gimatang iti Ricardo jay lutwak asidaan mi. Masaya at met, tayo unam a pinakan na kitubing. Wan tapno adamo ti panawon ta amangan adwa talaeng. Imbag man ta nagluto kay tinaima sa sidaan. Amok ngamin a paboritom ti adobo a manok. Aywan gayam. Imay di katrabahuam idi na minsan. Damdamagan na kakano di bosyo. Naskan a sumrak kain to no Lunes. Wen, sumra ka kaon. Isardang mo kumangaminan ti aginom. Kasano kamin kadagit ti anak ta. No adadakas a mapasamak kan ka. Wen, isardeng kaon. Ikarik. Sapay la kumata tong palam mo tunday ta akarim lakay. Maala, mangantan. Anya day ta inomam? Danom Anya adanom? Arak day ta Panagkunam jak maangot? Danom. Ang adalang pasit nga arak alaok na. Nagkari ka nga isardeng munti aginom. Pampaimas ko lang iti panangan ko. O kita man, ne, kumutkuto nga kaon. Lakay, simrek kanun iti trabaho ni Buyet. Ay, nasayaat mo't ano kasta? Napanak ijay balay. Madamang aglablaban ni bakit na. Ituloy ta nga ikararagan. Nga isardengan ni Buyat ti panaginom na. Daytamot at talaga ti ikarkararag ko, lakay. Ubing pa'y dagiti upat nga anak da ni Helen. Rumbang kumangamin nga iparit dati aglako iti arak dito'y lugar tayo. Tapno awanon ti mamarte. Nagkaigat agwilde ka niya pare. Wan nga rod pare, nagsakit iti mata. Nasayaat mo ta si Merkaitan. Kuna ni bakit mo, nagtrangkaso ka. Iso malaga makimutong ka pare. Ay, pare. Panya orasan. Kaya galas 12 na. Panangaray. Agdabal mo. Ada pare. Irwar mo ro na. Gidan tan amahan. Ay, anyaya ti balon mo pare. Dahito atin sagara ni bakit ko. Karne, kinin na po'y pare. Siya ay, anya tibalon mo. Ne, oh. Dahito lang ti balon ko. Ha? Arak mo na. May sabutin lang arak. Iso lang dahito'y agbiyaga kaon. Kasano ka pumigsan mo kasta? Malakit di, mangan kan.
Iti kasta, uminumak batin. Ni. Isyat mo mailatan, pare. Ang paidanon mo. Ay. Ay, sus, delikado di kasta. Biliba manggang ka, pare buyay. Helen, si kakadidayta? Wan manang. Ay, kunak no asino di tata ulan ti aso. Iso arim mo arak dito'y balay. Apay, sa dino ti papanam, ta nakaigam ka mat iti flashlight. Ay, mapan ko man biro ka nila kay ko. Saan pa'y matanagawid? Na, katanya ti orasan. Agalas Jason iti rabi. Puwan nga rod manang. Diyak pa'y makontak ti number na. Kat pang biro kam ngay, kani nagrabi iuna yan. Ay na, urayam laangan nga agawid. Amuna mat ti agawid. Madanagan nga rod manang. Taamangan no adadakas ang mapasamak kan ko na. Ay unay mat daytan a panagayat mo kin nila kay mo. Payakasta ka, buyay. Araklat ta ka din tilinaon day sa panunot mo. Sandak man nabibiyangan. Komporme mo tayo di pagturturugam. Kasi man yung bakit mo amang birbiro keng ka. Awan bibiyang mo, sigalaklakayan. Ay, bagbagaan ka laang, anak ko. Ta pamilyado ka. Kababayin mo kinihilay no di mo baliwan day tagalad mo. Oo, pumanang kakiting. Makapabuisit ka na kay. Rumorkan ko nak, nay. Hala, rumorkan! Ayan nila kay mo. Napan nagtrabaho manang. Aglibak ka manan. Kaano kalablabas na anapan gimatang iti arak di ta kantina. Idi nakita na. Dagos na nga imbulsa di ginatang na nga arak. Naminduan sa laang asimrak ijay trabaho na iti makalawas. Tamas ad-ado di panaglangan na kan panaginom na iti arak. Ala, agluto akon manang. Ay na, nakalukat pa'y laang di posisyon aparakan ka no, interesado ka. Ibagam laang. Awan manan sweldom. Tadi kamot manan simrak iti trabahom. Ay, pumanaw ka man dito eh. Sang wanak. Kastoy lata ka din aka na ayon. Pumanaw ka kunak, nay. Ay, nauma akon boy. Nauma akon. Nuna umakan, pumanaw ka! Ano sampay ko manibuyay, balasang kaw. Di mon panpanawan. Tad adda nga agbardag no panawam. Kasano ajak mauma tatang. No jay latan bisyo na ti ipang pangruna na. Ikampay ko maitimay sa agundaway Adun agundaway tinaipaay ko kan na tatang. Bayan, tabagbagaak intunsan anabartag. Tapno denggen nak. Ay, sapay la ko matadenggan na kayo, tatang. Nasaya at tanasangputan ka dito'y balayo, anak ko. Sana ka simrag, na nasakit ti ulo. Nasakit ti ulom, kat arak mo't day taadda di taabay mo. Abay, ayan, nagling kayo ang makibiyang. Saan na ko mga gungal, no kasta pagbagaan na ka. Taparamit lang iti pagimbagam na ito nga aramidin, may. Pagimbagan. Kinukontrabida kayo, matapermi, ti biyag ko. Ay, sumardang ka kuman nga ginaw. Ado akaro ba tayo itinatay, kapo itarak. Nay, abay, panagkunayo. Maitulat ka na kwada. Pamilyado. Kamo! Masapul lang nga ipagamday ta kanya. Ay naanak ko, denggam kumamo ni tatang mo.
Di mo bugkawan akas tatalakayan. Ha? Pumanaw kayo man kiti. Ay na, saan mi akayat ang may sagmak ka, anak ko? Ay! Sana ka may sagmak. Amok niya, aramidan! Awan apulos ti kwarta na manang. Jak amo na anya ti haramida. Tapay agsangit ka. Anya nga iti maitulong day ta panagsangit mo, iti parikot mo. Marigrigata na kun manang. Idi pa'y akayat ka atulungan. Ngam si kamot ti agkadkad. Manang. Damagam di tabagim. Nuapay nga agsagsaga baka akasta. Saan ka di agapuday ta iti mamartek nga asawam? Awan manang. Nasayaat mo't na naamiris mo. Anya ngay, kayat mo ka di nga agnanayon kang agsagsaga ba? Huston manang. Pampanunutak lang amin dagiti anak mi. Ibagakan ka nga awan ti masakbayan nyo iti dan na ti asawam. Iso nga agkunay kan, sakbay amala daw ti amin. Dito'y dapay laang balay, dagiti anak mo. Agtrab-trabaho mo't gaya mo ni Helen lakay. Nasayaat mo't no kasta. Ni Buyay, si Mardengen iti trabaho na, inikatdan. Kasta talaga ti mapasamak, bakit? Idi pa'y amukong na mapasamak dayta. No apay an asursuro ni Buyit ti aginoom. Ita, marigata nun nga ibatan na day ta abisyaw. Ay, jak amo bakit? Jak amaw. Pare ko eh. Anyan tinapasamakin ka. Agpag na pagnakamot dito yung kalasada. Ompay sinilas mo. Nalipatak lang. Ijay, pare. Ijay. Agtrabaho gamit ni bakit mo pare? Bibiyang ko katakwada. Ay na pare. Isardeng mo ko mga milang taginaw. Tapno mabuo man ti pamilya. Awan mati problema kanya ka. Okay ako madlang. Okay ako lang. Okay. Inanawan da kan ti pamilya. Kapoy ti bisyom, adi mo maiba-ibatan pare. Bayami da. Abay, mataya kaya. No awan da. Ha? Sinayang mo, tigbiag mo pare. Aggidantan amapan mangal daw ijerwar. Iso nga imay ka dinagas dito opisina yo. Manang. Ni Boyet day di nakatugaw iji igid ti kalsada. At damanan igam na amay sa abote ti arak. Nabartek manen ah. Ay, kasla sa anon nga iso dayta. Jakto pa'y mabigbigan. Nagatidugan ti buok na. Ken nagrugit ti pagananay na. Di mo kitkitaan. Tapno saan ka nakalidliday akas na. Ngamin, oray anya pa'y tar aramidam. Saanin ngagbalbaliw pa'y ni Boyet. Kastanan. Lakay, mapantay awid ni Buyet. Matmaturugan ijay igid ti kalsada. Agsasaong agmaybaysa. Ay, kasano mayawid ta? Kat lumaban man. Apayakas to'y tinapasamak iti anak talakay. Anya tinagkurangan ta ang padangkalkan ko anak. Ay, jak masumbatan dayta sa lunsod mo. Bagan.
No papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Apay agis-isim ka di tang awan gap-gapo na digna. Nitatangmot, at dalaang nalagip ko. Apay, at damot ayat ikurkurang ko. Kahit apay nga rod nga agis-isim ka di tatugaw mo. Ay natatang, makiasawa akmet laangan itinataer kan mangup-opisina a lalaki. Jay kunada nga rodin iti English nga if there's a way, there's a will. Sino ba din day talalaki? Ang mga nunatair nga agpaisaw. Wala namang binatbat. Ang mga nunalastag. Nitatangmat, apay, nalastugmat ayan ni Charles. Saan mat iti panagkunak ka? Anya? Ni Charles nga abang di tabalay ni Terseng? Asino kumapay ngay? Awan mo't tintidado mga agnagan iti Charles dito yung barangay tayo. Apay, nubyom ka din ni Charles. Saan pa'y tatang? Ang umadanin. Nagaram ka din keng ka. Ni tatang mo, tila damdamagan nyo. Mala, inakon ijay tersena, taamangan no lumabas manin ijay ni Charles. My savior sa kahirapan ng life. Ay no, nagtaer at talaga ni Charles. Agkrasyak at talaga kan kuana. Oy, di ka man. Apay, masiguradong ka di nga wan nobya, wan no asawa day ta Charles, ah. Kas makitak mo't kit awan manang. Awan mo't ti oray may isang inyaw awid na dito boarding house na iso asigurado single pay ni Charles. Amangan met no addan ar-arman na asabali. Iso asaan ka man nga agasyum iti kastaunay. Amangan no masakitan laeng day ta pusom. Ay namanang mariknaket ay ayatan nakmet ni Charles. Ay, agbagtit kansan gapo iti day ta Charles. Di ka man manang. Italaang mat nga agayatak iti kastoy. Kasanuak ngamin ang makaasawa nga no kanayon nakmet atob ngaran. Saan nga iti kasta? Ti kunaklaeng met, kat saan kaunay amang namnama, ngamin narigat ti mapaay. Nang runa no first time, nagsakit at talaga. Amangan no marigatan ka mangiliw-liwag. Anya? Wen, amangan no ibagamot, amapan ka ijay bantay, taing kaipukaw amin asakit tinakam mo. Wen no saan, amangan no ibagam akayat muntumot ti aglemes iti arak. Mga oras mo, ading ko anapintas. Gumatak man iti keratin gold mo. Ay na. Agisem-isem kit din amang kita kanya. Kursunada naksamot dayto nga alan. Kundi usarpay mo't iti keratin gold. Di mo't maibagay iti buok na akaslasagan. Oh, at iti keratin gold mo. Di na. Mabalin ka din nga umayak mo rin pumasya rin balayo inton rabi. Ay uray saanen alan. Ngamin, amangan no saan kamutla amasango. Amangan ngamin no makaturugak adagos. Oray masapa ka mapanigi balayo. Kat urahin kanto ijay. Dagulit kamut alalaki. Ada ka di ibagbagam, di na? Ay kwa, awan. Nga malagip ko. Makiturugak gayam ijay balay ti gayam ko. Isu nga uray saan kan amapan ijay balay. Mapanaklat nga rodin iti balay ti gayem mo. Anya? Wen,
Kaya't ka kami na makasarita talaga. Mala, mapan ka nga rudin ijay balay inton rabi. Angam niya, saan ka nga agbaybayag ijay? It depends upon the situation, adig na. Ay no, dapat English na. Ay, dagulit ka tao. Ala, agawit ang arudan dig na. Kit, urayan na inton malam ijay balayo ha. Agday-daya mo dong kamatasimang pwedig na. Ay, anak ti kabalyo! Ay, Ano niya? Sino tanak ti kabalyaw? ha? Ay, awan tatang, nakigtutak lang. Da kayon to mga min. Pasensya kayo na. Diyak kami nasiputan tiya asidagyo kanya. Apay ayang agday-daya mo dong ka itay. Ada ka di man ang kasuron mo. Dayjay nga alan Ipapilit na nga umainak pasyaran inton rabi. Kanya kumati kasuron mo ijay. Kaya't na siguro nga agaram king ka. Yak nga rod kayat nga agsubli-subli dito balay tatang. Naibagak matan kan kwa na, nga awan tinamnaman na kanya, kat ipapilit na matlat ta tibagina. Isong bata mga minin adap no, itikasta ka agtal na mo tayo. Ay no way! Uray agbakbak taklatan abalasang, no isumit lang ti pakiasawaak tatang. Naimbag nga oras mo, ating digna. Impay-pay sumatan ti may dito'y balay manong alan. No inkarik talaga tong para kadeng. Kan kahit kumanan ngamin nga idarirag, to'y napudno kan. Napudno kan saan nga agkupas a panagayat ko kan ka. Kat saan kan tong agbabawi amang sungbat kanya. Oh, saan ka di akasta ti tuloy na ti ibagam kumakanyak manong. Na-memorize ko nga minan, manong. Gaputa isong akanayon ti sang kaibagam tunggal umay ka dito'y balay. Di kagdanag ka rin. Baliwak to nga ron tilin niya. Inton sumaruno, apa nang sarungkar ko king ka dito'y balayaw. Ay na, uray saanin manong alan. Uray di kan agsubsubli dito'y balay. Ala, agawid kan. Kat ulitak timbagakan ka. Uray di na kun sarsarungkaran. Anya? Oh, tumakder kan manong alan kat agawid kan. Tani, awanin ti oras ko makisarita kan ka. Iso apanaw. Ay, una yan ayadig na. Oh, aping agkatawa ka ngay manang Angie. Adda ka di nakakatkatawa iti na istoryakan ka. Ay, awan, maray awak man kada kayo kinialan. Panagkunak at agbagay kayo. What? Kasano? Ay na, no makapag-react mo't dahito a tao, wagas. Apay, kaya't nakadin nga ipaasawa itila kay abaro. Ni, saan man nga iti kasta? Ngam nasingpet ngamin ni Alan. Uray pabpabainam, kan saksak tamtirik nana, saan lata ang maupupay nga gararam kan ka. Kan maysa, awan bisyo na. O, saan ka pa? Anya? Kat, agpay sumat. Awan to ti agbalin aparikot mo inton agasawa kayo. Ay naman ang Angie, uray anya ti bagbagam, ni Charles ti kanyat ko, awanin ti sabali. Ngam, kasano kat di nakamutpagan ano ni Charles? Ay na, no kasapulan asulisuga, aramidak man ang Angie. Anya? Naimbag nga oras mo, ading digna. Kastamat kan ka, Charles. Adda ka di gatangam. Ha? Ay, awan ading. Umayak lang ko mamakis istoryakin ka. Awan nga min trabaho kita. No, mabalin na. Ay kat mabalin Charles. Apay kumaasaan ngay. Amom,
Naragsak ang akasarsarita. Anya? Ti kayat ko ang sawan, naragsak ti adda kasarsarita na. Panagkunam ka dikit pasado ak iti may sa abalasang no bilang taagaramak, ading. Ay na, siyak siguro ti bagbagan abalasang. Ay na, maragsak anak manan. Naragsak manan to'y puso. Ay, kilig to the max. Ay, apay kumangay, asaan ka apasado iti may sa abalasang. Kat no nagtaer ken nasingput ka. Anya pa iti birukin daken ka. Armag nga rodan adyo babaya kursunadak, ading. Agpudnukan kanyak, Charles. Mabaling ka di nga iladawam day ta babae? Napintas, nagagat, natayag, napudaw, kan simple abalasang, ading. Ay na, kasla saan mat gayam asyak. Tanangisi takmat. Ay, awan manong Charles. Good luck iti panagaram mo. Ay na, tatang. Matungpal at talagang ti arapaap ko ang makiasawa iti nataer ken bak ng alalaki. Anya? Sigurado, siya kung ti kararagsakan a babae dito'y lubong, inton armenak ni Manong Charles. Ang mga no aglag to ti pusok gapoy ti ragsak ko. Anya laki dinayadig na. Narigat ti magnamnamalatan. Ay na. Imala ka talaga iti daydinanang mo a filinggera. Anya lakit din ni tatang. Pakaragsakak nga rod, lapdan nyo pa'y laang, di dakot suportaran. Apay, masiguradong ka di asikati arman na. Katuan tatang, ngamin, inladawan na ti balasang apakariknaan na iti ayat, kuna na abalasang anapintas, nagagat kan simple. Inayon na lang siguro, di kuna na anapudaw. Apay, panagkunam ka day, kaya adaking kadagita agalad. Anya lakit din ni tatang aya, kontrabida talaga. Da kayo magayam ti masabat ko na natirsing, papanan nyo ka day. Bapanak man iji bangkag. Sayang ti aldaw no sa anak amapan ita. Katsikangay, sa dino mo't ti papanam. Agpaili ak man nana, mapanak agmarket iti lako. Ken mapanak man naggatang iti mini skirt ko. Ay katuan abalasang ko. Aywan gayam, saan ka di nga agar-aram kan ka ni Alan? Isong bata mon, nasingpot na di alalaki. Sigurado, di kanto agbabawi no song batam ti panagayat na. Anya lakit din ni Nana Tirsing, da kayo kumaati makiasawa, tapno adda kadwayo amapan ijay bangkagyaw. Diyak pa'y ngamin sinungbatan ka, di agar-aram kanyak. Sa anak pa'y ngamin anak kasagana. Kaya't ko pa'y nga enjoyan ti single life ako nada. Anya? Adda agar-arom ka da kayo, Nana? Asino? Ay kat adamot uray baketak, adalat tamot mangayat kanyak. Ngam sa anak pa'y nga ron anak kasagana ang makiasawa. Kan may sa, agpaki putak pa'y mo't Anya? Ay namanong Alan, namin ano ka din nga imbagak asardengan na kun nga ar-armen. Namin ano matan nga imbagak, saan ka asardengan? Aging ga adinak maayat. Nita, pilusupon na ka de. Ay, ni saan? Ang pang-aasim ko man. Sung bata mong tinabayag ni dardarirag kong ayat kang ka. Kaya't mo ka day, mabakit na balasang akas ni Tirsing. Anya nga tanon ni Nana Tirsing ti Armanyo. Total, baak matin abalasang ni Nana Tirsing. Sikati kayat ko ading. Awanan sa balay. Jak kayat ni Nana Tirsing. Gaputa sigurado adinak maipaayan iti cute, abibi. Kan maysa. At dabaro nga agar-aram kin kuana. Nataer kin baknang. Anya? Asino ka di day taabaro? Ay sus,
Amangan mat no ni Charles. Ay na, saan kumamot Siya kumatipagtinagan na. Aklo nung pa ito ipanagayat ko digna. Sa kubay nga ibaga. No sino ti agar-arang kang kuana. Ha? Ay na, pakpakawan. Ano saklaangan ti agimbistigar, ngem ti aklunen ti panagayat mo. Awan na pulos ti sunggar adot-dot ko ken ka. Manang, pudno nga tayo na idanon kanya. Nga adda barong agar-aram kin ni Nana Tirsing. I won. Very, very true dayta. Ni, asino mo't ngay nga tati baro adadaal ti ulo na nga agar-aram kin ni Nana Tirsing. Ay na, kasano kuma maibagam adadaal ti ulo na. Kasano ngay, nunimat Nana Tirsing tinagpatibok ng puso niya. Anya? Apay, asino aya? Wano? Katawanan na matlaang? Ay na, baro nga ruod digna. Ni Charles ti agar-aram kan kwa na. Anya? Ay, di nakman angawon iti kasta. Apay, agbibisin mo't aya ni Charles iti babae. Anya kalakit din aya digna. Pudno ti bagbagak. Anya? Apay nga manangan di. Kunak man no siyak tidakdak kamatan na ididinamag na. Numabalinnan nga armon ti balasang anak karik na anay ti ayat. Ay katdaytan jay kunada ang maling akala. Napay ngay. Apay aday jay pay bakit balasang ti kinayat na. Idinto tanda aklang mat dito yung ububing. Never been touched. Never been kissed. No damages. Apay aday jay pay laang mat. Kanayo nakpay mat ngagpapansin kan kwa na. Urayak lang paspasiksi, tapno mapansin nak lang. Ay na, digna. Ni Nana Tirsing nga rod, tinagpatibok iti puso na. Iso nga aklonom kit din ni Alan. Iso laangan tinabati para kan ka. Tapno di ka mabakitan abalasang. Kuna kanyak idin ni Charles abalasang tiarman na. Saan mo't gayam? Nabakitan mo't gayam abalasang. Wasak ng mga pangarap ko. Nay, apayan digna. Kasla ka may ibusan iti oxygen. Yung iti panagsangsangin mo. Apay, anya tinawasakin ka. Tatang, nobyo mat gaya man ti bakit abalasang ti lalaki ngay nararapaap ko apakyasawa ko ma. Nay, apay, asino ka diti kaayan-ayat ni Charles? Nimot gayam Nana Tirsing, tatang. Anya? Uwan, tatang. Ay, dambal mo dadya at Charles. Kadaak nga ububing. Dadya pailaang mat Nana Tirsing, tinayat na. Ay na, sorry ka na lang, digna. Ni Nana Tirsing, tinakarignaan na iti nagpaido mga ayat. Kanya nakit din ni tatang. Amuyo mat ngay ayatak ni Charles. Ang amkastapay ti bagbagayo. Karkaruan nyo ti sakit ti regna. Ay na, dahi tayo ibagbakin ka. Adi ka unay mga namnama, anak ko. Talaga asan ada kayo? Tinaitude para ititunggal maysa. Ay na, digna, saan kan nga agliday? Aklo naman ti kinapudno, ada Nana Tirsing kan Charles ti para ititunggal maysa. Manang Angie, aglukat kakit din ijay store mo, amangan no ag-expiren dagi ijay lakom, sayang mat. Si kamot manang Angie, amumat a broken hearted ak ita. Ay na, anya kumangay ti maaramidam kat agayan ayatan da Charles kan Nana Tirsing.
Di mo man sang kaulit data, manang Angie. Ay napasensyakan. Ay nasabat ko ngamin idakot. Nakaputput ni Nana Tersing iti takyag ni Charles. Mapanda ka no ag Jollibee. Ay, gusto na. Di mo ibaga tinakitam. Masakitan lang to'y riknak. Kat inton malpas da ka no amangan, mapanda ag canvas iti gown. Huston ko nakmait. Anya kamutan. Kaslay gaggagaram asaksaktan to'y riknak. Ay napasensya ka, digna. Amumot at chismosa ak. Mala, intakit din ijay tersinam. Ingkamang lukat bareng addan tumanen ti umay aborder ni Nana Tersing. Kat ison ti parakan ka. Wano saan, ni Alan laungan ti song batam. Ay, mala, ag-move on ka, digna. Tauray sang-sangitam ni Charles. Awanan ti maramidam. Gaputaad dan Nana Tersing na. Anya? Anya ter aramidam dito'y Alan. Umay ko lang ibakakin ka. Nga awisin na kada Charles para iti umada ni apa nagkalaysada kin ni Nana Tersing. Nga uray amom ang masakitan tirik na Alan. Lipatem nga minin ani Charles. Total, adamat tin bakit na. Sana balay, tadak mo dito yung agayayat king ka. Kat inton agasawatan tumat. Adan tumatan lakay kung alakay kasjay. Nyalakid din na ya. Sungbatan na kiday. Sayang ti aldaw. Urayong pa'y kadeng agtawag na kiti 50. Uno ag senior citizen na. Hey, panawan ka man langan. Kilas sasawa. Naudag sa ti pampanunutab adig na. Tatang, Apay kaday. Ada parigo mo. tatang, jak sa kabaulanan alabanan day ti Amerikrik na. Kanya marikrik na anak ko. Agayatak samutan kini Manong Alan. Kasla kayat kumutin na kanayon nga umay dito'y balay nga agaram. Anya, natnagan tirik nam kinialan. Hun sa tatang, anya nga tati aramidok. Ay kat aklo naman no ti panagrik nam ka ay ayatam. Tapno ang kasar kayo matang. Hun tatang, unay matan ti kastoy. Ay ayatak mat gayam ti tao aginurgurak. Makiasawa ak mat lagayam. Unexpected. Talaga akas tatigasa at nulad tumanak ko. Di mo namnamaan ti pasabak. Ita amanda Charles Kinterseng. Isuda mo gayam tagkatuluyan. Kano kasla at dayo ang mapasamak iday. Ay, hun nga ro tatang. Unexpected at talaga. Unay kamutin, Alan. Nagangot ti sakam. Anya, ag-ugas ko lang itay Imbabad ko pa iti daw ni. Amumot ajak kaya ti angot mo. Iso amaturog kay Jesus ha. Di nakababayan. Anya? Pumanaw ka nalan. Talaga ajak kaya ti angdud mo. Malaman lang. Uwanan. Ay ngam Alan. Kaya't kagayam ang makaidda. Nilaki din na yan. Talaga gayam asal mo awatan ti babae no aginaw. Ano sila ang Alan? Anya nga rin nag-produce kay ti duplicate mo. Ano sila ang bagay?
No papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Anya lakit din ti pudot ti panawon na yan. Kadigdigos ko lang, aglingling utak manen. Kay, apay nga asyak toong tamong bakit? Saan ka ngungungtan? Ibagbagak lang ti marikrik-nak. Tauray si ka, permitilingit mo. Kawan, kita man, oray lag, tadilingid ko na sa anak mo, lata nga agungat. Ay, mahay blood akong atalaga, gapu iti pudot ti panawon. Ipaturong ko man lang king kada ito electric fan. Ay, saan? Ah. Diyak kayat ti ag electric fan. Tanapudot ti angin, arumrumwar di ta electric fan. Hungar. So na sa sayat latan nga depuntan. Agtugaw ta. Dito salas asitatal na. Awan ti agong ungat. Awan ti agrik-reklamo. Paypayan nakman, Jose. Anya, paypayang ka. Apay tulang ka. Oh, at iti karton. Pangpaypay mo kanya. Puunay matirigat ko na ya. Kat agpada talayang apirmi ang mapudpudutan. Bakit? Nyamot eh. Ni, agsaw kan apidro. Itay ka pa anak katakter iti sangwanak. Kunam nga da ibagam. Ngam di ka mo agsasaw. Anya ka laki din. Jak nga rod maisa o ti kayat ko nga ibagamanaw. Kaba ilam na ita. Apay asaan mo ang maisa o. Na, nagsangi ka mo tan. Tumalna ka man. Ang mga noada makakita ng ibagada abakla ka. Anya bakla, malalaki ak. Ibaga mga minon, ati kayat mo nga ibaga. Isangit-sangit na kiti. Sapay nagputo. Nati kagami na mulak manaw. Ah. Natay damen. Amom ngamin apanawon titi kag tata. Agmula-mula ka. Ungtan nakway. Imbis kumakasyan nakmag. Kasyan ka, angam anya ko mati maaramida ngay adin ko. Jose! Ayan mo! Adaak di tiruar! Ni, ayaban ako ni manang mo. Umay ka na! Mabilang bakit? Nay. Apay ngay, ayaban na ka. Kit amumon ah. Dalasam! Daw may nakpaypayan! Nagpudaw! Na, isus, para paypay na ka ni Mrs. mo? Pigsahan pa'y lang mo. Nungay at damakangaging ka. Oh, under desire ka talaga. Agawid kan. Tanay baga mo tunti kaya mo nga ibaga. Oh, jakla ko man imay dito'y balayo. Ninakmut kayang matulungan. Yan niya ngay kung mati maitulong ko king ka. Padaak titudo. Anyaak. Magician. Sige pa'y paypayan nakmay. Anya kalakit din nga asawa. Nagsadot kan. Unay ka matang bakit? Mabanuga mo ah. Pag ginanaanak mo ah. Agreklamo ka, ha? Kayat mo, ta outside di kulambo ka inton rabi, Saan mo na bakit? Sapay nagaduti lamok ita. Paypayan nak. Saan ka asumardeng? Aging nga ibagak asumardeng ka. Unay mo datan. Nagmayaten ti mapaypayan. Ay, nagswerte akon anaadaan itinasingpet nga asawa. Bakit? Malaman, ang kagluto. Malaman ay Kitwain, di mo makita, simip ngatan. Aywan, panagluluto manan. Sige, tain nakarod agluton. Ay, makaina na mula. Ay, siyak mamay, ti sumublat di tatugaw mo, akutson, bakit? Uray ko lang nangag, ti panagurok ko. Nakaturuak dito ya. Kutson at tugaw pa man. Salbag.
Nakaturog mo dito sa saklot ko na ito pusa may nangisit. Nagmayatin ti tuturugan na dito sa saklot ko. Baya man la maturog ka niya ako. Ituloy ko di maturog. Jose! Na. Ay, bakit? Ituloy ko pala ang kumati maturog. Apaya, mangantayan. Kahit nakaluto ako. Mangantang aruda na. Nakaturog mo dahil ti pusa dito sa saklot ko na eh. Kasta na day tapos na. Kay kayat na ti maturog iti saklot. Ming. Meow, meow, meow. Meow. Na, apro-aprosan na kitin. Apay, dakas. Kano saan ang nagdigdigos day tapusa? Hindi ba bakman lang ay inayadan eh. Dagkak man itikan na. Kano kagurguram ti pusa lakay? Ita, paturugam, dita saklot mo. Meow. Ne, pakanong pa yun. Meow, meow. Ay, bakit? Surutin na ko niya kusina. Oy, Jose, punasan mo't aday talingat mo. Permi ngagtad-tad-tad. Ah, naimasgaan to'y linuto masidaon. Adobo ang manok ko naman. Itakala ang ayaan nakaraman iti naimas asidaan. Ah, kati pudot na bakit? Nakaroonay. Iso nga urak lagling itamangan siya. Kasta ti asawa. Sa laagling it numangan. Ni. Aguro uray gayam ti pusa iti kanan na. Pakanak mampay bakit? Ay sus, mangan ka pa. Mabisin. Masya na arog ka. Na, manang nga asi ka mo't iti pusa itan. Mas daawak man kan ka, Jose. Ay, paypayan na ko na. Unay ka matim bakit? Mabanugak mo ta. Imbag kumaman o paypayan na may. Amo managlukmagak. Talaga kagurak ti pudot. Naktangan ako namang paypay keng ka bakit? Kayat mo ang mahay blada. Kat mabalo ka di na oras. Ay, saan mo ta bakit? Yat adayon mo na po. Iso apay-payan na. Pigsaam! Ni. Bakit? Apay, sa dino ti papanan ti balasang ta. Rimuar mo ilatan di ta silid na. Limabas akasla, di na ta nakita. Dayayan. Un nga ron. Agoray ka man. Oy, Veronica! Apay, saan na kami makita kinitatang mo? Talinabsan na kami latan. Nakita kayo, matnanang. Kun apay ang naka-shorts ka, iti nakakitkiting. Kun nakasando ka pa iti hanging. Isumat ti uso ita. Tasamor nga rod. Damag kayo manin adamag. Kat, sa dino ti papanam. Di tabalay ti barkada. Sus Maria Josep, rumuar ka akas na tigawas mo. Kunakon kat. Agsinublat kayo manin nga agdamdamag. Ay. Kinkinsipe lang titawan mo, mapan kan agpapaaram. Nagpudot nga rod mo, tatang. Anya ti kayat yungay, ag-sweatera ken ag-jogging pants sa armoire. Lakay, adda puntos ni Veronica. Nagpudo mo ngamin nga agpaiso. Imbag kumamot Nuuray siya kat mapaypayan ni tatang. Ay sus, malimot na. Banugan da kon nga ginanukas ta. Santan alapdan ni Veronica lakay. Palubusan tan armoire. Tapno makalang ab iti presko nga angin ijerwar. Sige. Rumuar ka na ngam na eh. Agawid ka sakbay ta alas 5 iti malam. Day talaga yam. O sige, mapanakon. Oh, nangag mo, di imbaga ni tatang mo, Veronica. Wan ka di. Sakbay ti alas 5 iti malam, nakaawid akon. O sige, mapanakon. Ay, permi nga minti pudot na lakay. Ne, apingay, si Marden kamutan amang paypay kanyak. Tuloy ang pagpaypay lakay. Aguri ka. Inamang kitahan dya pusa dya kusina. Nunalpas ng akin nandiya integ ko akanin na bakit? Di ta ka pelanga. Saan ka pa'y anak kadigos? Agdigos akpay laang. Ala, alas 4. Katsakbay ti alas 5. Naskin anak kaawid akon.
Nakadigos ako man itay pay. Ang jakmot makasublat ang makasakdo iti pagdigos ko dita bubon. Nagado nga min ti agsakdo. Nalabsak ket adupay laang tinakapila iti bubon nyo. Awan nga min ti danumda. Iparit ko man ni tatang kung ada sumakdo dito ingam. Nagpakasi dalaang. Tawan ti pagsakduan da. Sapay nakasukata kon. Apay da nagsapa ka mo nga agawit nga eh. Anya dyan ko ng mga oras? Sakbay ti alas 5, nasken anak kaawid akon. Isot imbaga dagiti naganak ko. Ay, nag-stricto dan? Ala, inkaagdigusan. Tamapantag umatang iti fishball ken kikiam dita sentro. Siguradong adda dagiti boys ag crush ta anak ka-istambay ijay. Gun, inakon. Di ka madalagan ta parta akak ti agdigos. Oh, nakaawid ako na. 5 minutes sakbay ti alas 5. Ay, nasayaan mo ano kasta? Oh, tatang. Apay nakigam kay ti do atimba. Ibabaon ko ang mapansumakdo, tawan pagluto. Sa dino nga iti pagsakdo tatang. Yaman na mo kininanang mo. Ijay pagsakduan dagiti lumablabas dito'y balay. Ijay! Tatang, amok no sa dino ti pagsaksakdoan dagiti kaaruba tayo. Ibagam kin ni tatang mo no sa dino. Ijay bubunda Sharon abarkadak. At idug ti pila ijay dagiti makisakdo tatang. Apay ngay ngagmula-mulagat ka dita, Jose. Ingkan ah. Ay, nagriga mo tibiyag kon aya. Para paypay tinalukmbag nga asawa, para sakdo pa iti danom. Agriri ka? Ah, mapana kon. Sumakdo ba? Darasam, tagluto akon. Oy, Darasam! nagadumot ang makisakdon. Nagatidog ti pila. Ay! Saan nyo mat ang ibusan ti kargana day tabubon? Mangibati kayo mat ay ti sakduan me. Makisakdo ka man? Karoin, awan mo danom me. Oras ka makisakdo ka mat. Wan manaw. Natikag lang arod dagiti mulak anatangan. Awan pa'y usaran mi adanong. Ne. Agluwa ka matang. Nagadot tao. Di ka agsangit dito ya. Makasangsangit ak nga rod manaw. Nakababain. Limaklakayan ka nga agsangit-sangit. Ay wanan niya. Nalipatak mo tag. Nalipatam nga. Alalaki ak. Tuwalakan Ibagampay lang. Ibabain mo ti puli tayo. Ako dito. Paglutong bakit? Duwaan na pumpuno at timba. Apay nagbayag ka. Nya kamutin bakit? Ung tanak pa'y laing mo. Nagado nga minti nakapila sumakdo. Kat, adda pay nga tamasakdom. Anya tigat mo sawan? Makalawas akon asaan ang nagdigdigos. Isakduan na kumay ti pagdigos ko. Agkakapsutak pa'y laing anak isakdo yan nagadayo. Masyan ka magkanya ako na bakit? Ni Veronica, isakduam to kanupay. Ayan na dyan pusa ang nangisit aya. Ayan na bakit? Tananuam! Ito mga nakakamata na. Mabitlaan dito eh. Maminsan pa'y abuyat. Hindi kagkaramot Agkagat pa'y mo. Para matlaang kang kada ito aramida. Takmo saan ka high blood. Gapoy tinakaro apudo ti panawin. Pusa. Kaputan na digos kan. Sapay ko ma. Taagtudon to. Inton rabiing. Ay na po. Sa anak mo tin ang maparigat at sumakdok. Iyan nagadayo. Sa anak tumutin ang parigatin ni bakit ko amang paypay kinkwana. Talo mamihis tumutin ti panawin og tudong. Ay, Dito. Nalpas ka na nadigos pusa. Hanggan. Ay, wen. Orasan ka nagsubsublipay pusa.
Jose Lakay, agring ka. Jose, Di naman kalbi-kalbitan bakit ta nakaturo ka kon? apay nga rin nagsasao ka ngay. Apay ay ako manalbit ka. Adang sa kaya mo asawa na. Ay, nagpudot manan. Paypayan nakman. Anya, katingaan ti Rabi, agpapaypay ka kanyak. Pudutin na nga road. Apay, saan ang nagtudo aya? Ay na, kasta unay aragsak kun ano nagtudo. Angam saan mat ang nagtudo. Apay, dinigos ko matin yung nagnisit a pusa. Anya, dinigos mo di pusa. Wan bakit? Ibagbaga mo dagiti lalakay kin babakit. Ano digusem ti pusa? Agtudo. Digusek sa manan apaturayat agtrangkasaw. Barang agtudo. Umay ka manan ako na akon. Sapay awan lakid diti sa bali nga ibagam. No saan nga ti pan nakapirdi dagiti mulam gapu ititikag. Nya kalakit din manong. Ne. Rugya naman ang taglib-bilibin. Imbagkan ka. Tanapigpig sa di pa kinakam mong umiti siya. Aginom tamang kide. With matching video ki. Ay, yak makakanta manong. Tapir mi amalidlidayana. Huwag ko namon. Agore ka. Tayo nakurnusin di paginuman ta. Kumanta ka mo tinading ko. Nagadun ti kinanta. Dandan eh. Kaya may lukat yung iugat ko. Pagkaputa, nakaroon ti bartag ka. Pagkanta, nagpay lang, mat manong. Inibos mo pa yung pulutan tan eh. Siya kaya tinangibos kit no siya. I feel it in my finger. Manong. Close home. Gusto na. Makatitilang mo dahil na pa nagkanta. Nay, uray lang makashower. Makashower ka manong. Was been Naganong ti shower nita. Was this my thing? It's an Nagkakakilan na shower. agabyo. Nay, As... kaslamot. Ah, Ay, Arbes. Rene. Agarbis na talagan. Ay. Manong Jose. Jak final pass ka nagkanta ah. Ay, kaslag tudon sa matayin. Ha? Aywan. Agtugdo na rin ka. Ay, sos! Yeah! Ow! Ang tuto na talaga. Ay, Yeah, sige, manong yeah. Agkanta ka ba? Yes, nice. Kumanta ka ba? Kumanta ka. Ading ko, insulto na samot na. Ay, saan? Kaya pwede pa nagkanta manong agtuto na. Ala, anya lagi kayo. Alam manong Jose, makapatutugayam na itang boses mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.